សួស្តីនិងសូមស្វាគមន៍មកកាន់ English Learning Channel សាជាថ្មីបាទហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទនឹងបង្ហាញលើកយកនៅប្រធានបទមួយដែលនឹងនិយាយអំពី ought to និងការប្រើប្រាស់របស់វានៅក្នុងភាសាអង់គ្លេសបាទដូច្នេះសូមតាមដានសិនណានឹងទស្សនាជាមួយខ្ញុំបាទទាំងអស់គ្នាបាទអូខេពាក្យ ought to គឺយើងអាចបកប្រែថាគួរតែហើយវាមានលក្ខណៈប្រើប្រាស់ផ្សេងផ្សេងទៅតាមការរបស់វាបាទអូខេដូច្នេះសូមចាប់ផ្ដើម ought to is used to indicateduties or correctness, typically when criticizing someone's actions. One more time, ought to is used to indicate duty or correctness. Correctness, typically when criticizing someone's actions. បាទ គេថា ought to គឺត្រូវបានប្រើដើម្បីចង្អុលបង្ហាញអំពីកាតព្វកិច្ច duty or correctness, typically. បាទតួយ៉ាងគឺភាពត្រឹមត្រូវនៅពេលដែលយើងបង្អាក់ឬបងវ៉ែសកម្មភាពរបស់នរណាម្នាក់បាទបាទ criticizing នឹងគឺថាបង្អាក់ឬក៏បងវ៉ែគឺថាគេធ្វើខុសយើងបង្អាក់គេដើម្បីតម្រង់គេត្រូវនេះថាហៅថា criticizing អូខេនៅទីថា ought to ត្រូវបានប្រើដើម្បីចង្អុលបង្ហាញអំពីកាតព្វកិច្ចឬក៏ភាពត្រឹមត្រូវនៅពេលដែលយើងចង់បង្អាក់ឬក៏បងវ៉ែសកម្មភាពរបស់នរណាម្នាក់បាទដែល ought to នឹងគឺបកប្រែថាគួរតែបាទអ្នកគួរតែគាត់តែជប់ពួកបារីអូខេយើងចូលបន្តទៀតគឺ ought to is used គឺត្រូវបានប្រើ want to express the present or future obligation or advice អូខេបាទយើងបកថា ought to គឺត្រូវបានប្រើដើម្បីបង្ហាញអំពីកាតព្វកិច្ចឬក៏ដំបូន្មាននៅក្នុងបច្ចុប្បន្នឬក៏អនាគតកាលអូខេដើម្បីបង្ហាញអំពីកាតព្វកិច្ចឬក៏ដំបូន្មាននៅក្នុងអនាគតកាល For example, he ought to put on weight. He got put down his weight. Okay. He ought to put on weight. បាទកិតគូតែបាទសម្រាប់ទំនួនកិតគូតែសម្រាប់ទំនួនមានន័យថាកិតឥឡូវនោះគឺបច្ចុប្បន្នកិតកំពុងតែមៀតមមទៅក្បីក៏លឹងអត់មានចកេះក៏អត់មានបាទថិតខ្លាំងតែថាកិតគូតែសម្រាប់ទំនួនបាទអូខេតទៅទៀតThe royal government ought to abolish corruption. បាទថារាជរដ្ឋាភិបាលគួរតែលុបបំបាត់អំពើពុករលួយ corruption អំពើពុករលួយបាទអំពើពុករលួយបាទរឿងវាជារឿងដែលត្រឹមត្រូវហើយបាទសម្រាប់សង្គមមួយមួយបាទអូខេបន្តទៀតគឺ she ought not to smoke because smoking is hazardous to her health.One more time, she ought not to smoke because smoking is hazardous to her health. បាទនេះថានាងមិនគួរជក់ពីព្រោះការជក់បារីគឺគ្រោះថ្នាក់ដល់សុខភាពរបស់នាងបាទគឺការជក់បារីគ្រោះថ្នាក់ដល់ការជក់ការជក់បារីគឺគ្រោះថ្នាក់ដល់សុខភាពរបស់នាងបាទតំទៅបាទ One more time, she ought not to smoke because smoking ishazardous to her health. បន្តទៀតយើងចូលទៅកាន់សំណួរបាទថា ought I to obey to the disciplined Vietnam បាទអូខេតើតើខ្ញុំគួរតែគោរពឬក៏ប្រតិបត្តិតាមគោរពនៅវិន័យរបស់ពួកគេដែរឬទេតើខ្ញុំនឹងគួរតែគោរពវិន័យរបស់ពួកគេដែរឬទេបាទអូខេ The last one whoout I to invite tomorrow តើខ្ញុំគួរតែអញ្ជើញនរណាខ្លះគួរតែអញ្ជើញអ្នកណានៅថ្ងៃស្អែកសម្រាប់ថ្ងៃស្អែក How out I to invite tomorrow តើខ្ញុំគួរតែអញ្ជើញអ្នកណាសម្រាប់ថ្ងៃស្អែកនៅថ្ងៃស្អែកអូខេបាទមានប៉ុណ្្នឹងចំពោះការបង្ហាញពី obligations or advice នៅក្នុង present ហើយនៅ future បាទអូខេយើងចូលទៅកាន់ចំណុចបន្ទាប់ Number 2 ought to is used to say that something is probable either in the present or in the future បាទគេថា ought to គឺត្រូវបាននិយាយត្រូវបានប្រើដើម្បីនិយាយអំពីរឿងរ៉ាវដែលប្រហែលជាបាទប្រហែលជាទាំងក្នុងបច្ចុប្បន្ននិងអនាគតកាលបាទទាំងក្នុងបច្ចុប្បន្ននិងអនាគតកាលបាទអូខេ For example,He ought to come here tomorrow. គាត់គួរតែមកបាទទីនេះដល់ថ្ងៃថ្ងៃស្អែកបាទ probable មុខជាប្រហែលជាបាទពាក្យនេះគឺថាប្រហែលជា I can probable probably
probable ba kết cua té một tin hình thay chạy phần té anh nghe chỉ cả tục tì bây giờ anh thay cả tục tì được cả phần mặt tục tì bảo là tần cả lần đấy ngày sau anh cứ tần cả lần tì và khi mình đã tiếp the weather out to be fine tomorrow mà tần anh em pleasing nhé và tin này cũng vẫn pleasing nhé ô thì ta nạp hiệu được cả cá xiên cua té lõ trong ngày sau ta lâu nhất cũng vẫn thế lập lập pleasing bình thường và ok mình tiếp the weather out to be fine tomorrow. Okay. Continue. They out to arrive here today next week. Okay, cô ta một đó tí ní. Ba. À tức rồi thay ní. Ba. Bữa cái cô ta một đó tí ní à tức rồi thay ní. Ngày chán ní. Ngày chán à tức rồi dần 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 chấn nè. Ba. À nên cứ chỉ cả này dễ. Đưa ra để bảo hết chuyện này phải cẩn lắm. Tụi bây không phải chụp bán rồi có anh ạ quật đi dân anh ấy bán tháng pi. Và the last one, we ought to know our result soon. Của dưỡng cô tệ đấng là tập hoạt bọc của dưỡng chạp chạp đi. Và anh ấy có chi kê bây anh thân gì dưỡng anh tên đừng chụp bác vấn tay vì ai chỉ present rồi có chi future. Và của dưỡng cô tệ đấng là tập hoạt bọc của dưỡng chạp chạp đi. Ok nên cứ chỉ cần như vậy, pre out to đồng bằng như ampi probable và probability nên ai có là ok và just like chúng nói out to is used for something unreal that is contrary to the fact in the past example và ok for example you out to have come for meeting this morning ok để chúng mình học cái này mới you out to come. Sorry, you out to have come for meeting this morning. Và nói tiếp, you out to have come for meeting this morning. Và nên này thầm mấy, mười khả năng vừa cái chắc là in fact, you did not come. Và nệ cụ tè ban bên một, được có nệ cụ tè một. Một chỗ ruộng. Khả năng cao này cứ, cao này dễ nó cứ chọc hời. Thật thật. Dưới tháng sao mấy niệm của tế mộng cho rung ca và lo có cho rung ca phải chung và bọn tế ca nó cứ như chọc hỏi vì tôi nên ca biết đe ca biết cứ cận mình bàn mọi tế tôi không phải dẫn đến cứ thá you out to have come for meeting this morning và niệm của tế mộng cho rung mà mô tí ní xâm rạp cái phải chung nó bực nì bực mình bực mày và mình này thá ca phải chung nó chọc hỏi hết cận mô đó có cái thá nè cô tên mua bị chụp bực mình dạy trẻ và you out to have come for meeting this morning okay in fact you did not come và nè mình ban một tí yesterday she out to have done her job làm sao mấy nè liên cô té bằng hai cái cao còn nè but she did not finish her job và té nè mà phải chọc đi. Rương rao này cái này dễ bảo tầm rõ này cứ how to plus help or plus help verb gì bảo vì cứ chỉ cả đấy tôi bị cặp biệt unreal that is contrary đến cứ bản tra được gặp tôi to the fact in the past tôi bị away nằm khó nó ở đây tất cả bảo ok đó chúng ta chung rồi John how to help John our classes this evening, but she did not. Okay, bà cái thằng chọn nó cua té, môi chua rùm ban môi chua rùm, thằng nào đi nhận bọc bự dương, nó là nghĩ này, phần té, cần mình bán chua rùm tí. Bà nói tiếp cứ nó không cà pờ, cho mấy tỷ bấy cứ, ha, for something used for something unreal that is contrary. Bà, như ông pi đừng ráo đéo, mình biết. Hơi viết cứ bà chàng được gặp tôi nâng cá bít nó không ăn tay cả cá. Bà đối lý thằng chọn cua tay một chỗ rùm ban chỗ rùm nó không thả riêng được bỏ của dưỡng bằng tạm bít cứ cận mến cua tay ban chỗ rùm không thả riêng được bỏ của dưỡng là nghĩ nì bà tạm bít cứ cận mến ban chỗ rùm nó ban chỗ rùm tỷ. Bà ok miền bản nâng bà chung phù áo thư bà chỉ chứng rối khi mà xung áo khôn chung phù cả tạm đa sản đạm nâng tiết sản video robot như bát, cơm tan này từng học viên tụ bàn chụp mẹ đơn, khá để tôi nâng out to, hãy xôm chú chị like hay subscribe my channel để mời chị cùng lại chật đập như bạn, và xôm học quân.
nâng xôm chung riêng lý chúc khi nó bị đầu cổ ra tiền.